Oke, kemang abang ke lada abang ke konsil long ke klemun akam an abang ke unan ke nili klembong lo. Sita state government pen ke claim nang ya sayang deng ke sumana bang ke hodak pen isi ini isi kacing ton re ma hormudo lasi. Jenglok 244 A pen jenglok itu border alam sami dupik lang sita lahai kadu ko problem isi pen apa cun eji apansi nilis amat stami ar pudeng don lo LA konsensi la pen bitung LA konsensi. Oh sorry, Rongkang LA konsensi pen Amri LA konsensi. Lah ini assembly konsensi along kacupate dunjia phan Bharatiya Janata Party ahin pen nilitum phansi nang pek ponlo candidate nang hodai ponlo Dr. Habiteron alang lik Amri LA konsensi pen lo nili ke Rongkang 111 LA konsensi pen sinili phan party hin pen Bharatiya Janata Party hin pen nili phanang toitan lasin pinia bangke nomination da returning officer phan nang ko hodai la pinina tum thek long lo ya dak nili la pen Dr. Habe Amri la pen Rongkang hinie konsensi la nomination paper nang ge thon la solong munitum armu chejeng nanga cherap nanga chitudun hirjume nanga pidun bang suri thom kep sose abang phubang phiatum pinia keng pen ko purona bazar pen dak nutun bazaran akeng pen ke bang atuma theklong noke asi pinia bang ka kapre ka sayang deng kali nomination nanga jok la sa sayang deng la chada kopihan mane il tumke dake anti defection law ve dake MLA ta thorlong lapen ke CM ta chobom tame aprang biran singh dita Central Union Minister dolo oke kemang abang ke lada abang ke konsil long ke klemun akam an abang ke unan ke nili klembong lo sita state government pen ke claim nang ya sayang deng ke sumana bang ke hodak pen isi ini isi kacing ton re ma hormudo lasi ke doan theng no tame alangli lar sap pen maidak pen hempek nang pibek nang ipolam pangdak pono la pen yidun lo la so phi bang ke ko private bill ta alangli place lo place de pen asita congress atum penan ka kham khedun to ko posi betai hinia bill ke ban nalong tame lasuka pasik stak penajo lasuka chengbai awar sai pipi der lasi nili pune ye bangke karbiang lo congress atumta ye u Delhi ke do IMP tum phan ba parliament long ke do congress IMP ke do anma che than nangji je karbiang long ajil inclusion ke che song nikan flikep lo la hempre ka joine pen ki thi ke jang tum da do lo alang tu asang tet juje ko tala sopiro thipen ka chi onang tum do piglo lasi ili tum MP Omor Singh diswa ke hai holadak la sobil ke pon hot ke ka cherap ka chitudun ji afan serang tum ta kenang so sita alang tum cherap dun desi alang tum kham khedun rong a hin ma ke nilita alang tum phan ke sodak pen nilita me lason ke chok chi pusi nilita lamwoi pilu dak pen na tum a media hoi pen laki ni tu mang bong buja puji tu understanding lah. Laki mola tum da council long tu thuput hai. Laki an. Laki thuri abin ni tu understanding buja puji thek pek ti.
nang tu ci yung de aglo buja buji penan so nang tu buja buji son hai la son thon ni tu buji Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong atok anu kacing thura saing deng penceng lo oreng awal sai penceng lo aduya hoyalam penceng lo pini nili amri LSC pensi BJP a party pensi dak nomination file lo dak amri ele angkang sitami kiklem nei do la kidam tang ningkan kep pen ke BJP government ke do pen kiklem do pig lo dak tuwar tami dulo melang bune dulo sita nitum amri ele angkang ke inglong saidi kasi tuwar punoy me punoy lang punoy kacitang tia thai do pig na lasi nonason a government nonason a leader itum kaching hon nai asam long bustami Dr. Himento Biswa Sharma son thak sipir thiadang kacitang klong a prime minister Narendra Modi lapenda Karbi Anglong stami itum afan kayamat itum han kisung iboy hustami itum han nangalang dun nangarap dun alang li leaders alang li government ilitum ansusi ilitum pangtang dunay lasi alang litum niliphan nil bangsu arpu nang ipie lagi nili arpu aprangsi nili duty ke bla nili phanang ipek arpu nili kuson si BJP a party anoms lapen kusot lateng pen nili rataphan kisung ge boy alam kaning ji dunji phan sini nili develop athe dak development of alam locally issue do la autonomous state penceng lok 244A penceng lok itum border alam stami do pig lang sita lahai kaddu ave problem isi pen apachun ji aphansi nelis amat stami ar pudeng don lo lapen ansusi dulang belek issue mukha halam issue mukha sitami dak wrong group asor amriele asor alang litum alam alang litum akki nilitame alang litum phan kihang dun ki pipi dun ke claim pi dun ji aphansi pinikar dun lasi eltum pini nomination ki piar ni nang tum ka do vetame theklong lo lake ilitum ge ka do veta theklong lo kidam ta ning kan dami jaru gati ki bangerata tum si gati ki lapen la son dak thaksi ilitum labang ke ilitum isi government pen limen men le ka payok un kali ladak chingki chithan dunang ji athe lage men le ilitum rat pen bail tum chikroi sar la pukali etum mu chingbai pen bulote jatame ki un pasil tum kaddu go vis tame wrong group pen etum rat det pen la pen kaddu go vi tame etum isivet si dunai jongsi iltum isivet pen du pen etum government along jongsi dudun lo plote hajata ki klemun ya vi asonti na ki sungi boy puno etum han government se nang rabi government se nang piji basi kaddu go vis tame government our side lapen government atum ke claim along itum tame cooperation among the la nili high death pen bulote ladak iltum issue do pigla in general abangke iltum autonomous state issue 244A issue lapen border issue la issue kaddu gobe setame nili mat setame nili kaya matame nili ninge dunji lapen la high issue det kali ilitum ke iltum ay issue alogot pen iltum adiman iltum kari hempre kari alogot pen iltum ke tumwars tanai mes talang nangi developments tanai school tame nangi college tame nangi lapen sige chelang kabar sai tanai asela haya kadu yang ton tame nili assembly along nili lam ningi dunji kemesen ang theklo ladak ke damtang ning kan kep aprang pen tame BJP government atum claim piglo towar tame claim piglo melang punoy ব্যবস্থা করিবলো লাপেন স্কিম মুখা arunondoy penceng lok lapen pidun ang theglo binilaan amuluk kacetongki lasi alang litum han pini amethang tum segewan ilitum dak hang hi sitami alang litum anenggarong laben litum anenggang sam ke theglong pensi pini ani rat bang nang cetudun lo lake ansuse BJP government
non aningkan tami alang itum cari calong kimesena yoksi anso se le BP argumento lang tu si nilipi klar sapen nilining yelo kardong